Ghânèka karana ghi' bâdâ sè ta' patè èajhâri, can sè ghellâ' tèka ka ustad ating-duting kacèr, èngghi kan? Nah, èngghi bâk berrâ' ka ustad, ma'. Èngghi pagghun èajhâri bân ustad kèng berrâ'ân. Dhâddhi nèka tèka ampon la padâ asragaman macem panèka, tapè para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah, mellèr ta' padâ, bhunten, bâdâ sè mellèran, bâdâ sè mellèran polè, èngghi kan, nah? Bâdâ sè bhâghusân, bâdâ sè, napa nyamana sè adhâbhân, bâdâ sè adhâbhân polè, sè sopan, sè sopanan polè, dan seterusnya. Ta' tanto, tergantung ca'èpon sampèyan. Èngghi napa èngghi? Sabâb madrasah sè pertama adalah ibu, sè nomer dua entar ka bapa'. Buru marè ka ibu, marè ka bapa', entar ka ghuru. Èngghi napa èngghi? Kan sè èpassra'aghi ka'dinto nèka jhâ' ampon la wa-towa bân sampèyan. Mon ghi' kènè', kan ghi' sampèyan dhibi' sè ngajhâri. Èngghi napa èngghi? Maka para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapa' bân ibu panèka andi' kawâjibhân sadhâjâ kaangghuy mabhâghus akhlak ka ana'. Pertama, kawâjibhânèpon orèng seppo dâ' remma sè bisa mabhâghus nyamana ana'. Tèka sampèyan nèka odi' neng è kottha, tèrowèn asmana kèyaè ka'dinto, kan? Kè Ahmad Fauzi ngangghuy bhâsa Arab. Èngghi kan? Polana ghu'-lagghu' bhâkal bânnya' orèng panèka ta' lebur ka Arab. Èngghi. Nah, molaè mangkèn sampèyan, malè ana'na sampèyan nèka lebur ka Arab, polana Kanjeng Nabi nèka rèng Arab. Al-Qur'an jhughân bhâsa Arab. Hadis-hadis Rasulullah jhughân bhâsa Arab. Èngghi napa èngghi? Ghu'-lagghu' dâpa' ka sowarghâ jhughân bhâsana ngangghuy bhâsa Arab. Èngghi. Mangkana mangkèn nèka alhamdulillah ampon lajhâr bhâsa Arab sadhâjâ la tokang kabbhi ghi. Sampèyan dâ' remma, ta' osa ajhâr, pokon sè penting maso' sowarghâ ghu'-lagghu' la tao ca' Arab. Èngghi. Ènyamaè sè ghus-bhâghus nèka bâdâ anyama, napa nyamana Kè Ahmad Fauzi. Wah, bhâghus nèka. Terros, salaèn dâri nyamana, wa ayyuhassina asmahu, wa ayyuhassina adab, ayyuhassina asmahu, wa ayyuhassina adabahu. Bân kodhu mabhâghus tatakrama la karana, ma'. Dhâddhi, mon sampèyan nèka ampon la ngajhârin ana' tatakrama, maso' ka sakola'an ka'dinto, ustad ta' patè berrâ', bhunten. Èngghi, ta' patè berrâ' sè ngajhârin poter-potèn sampèyan. Bân rajâ harapan dhâddhi orèng sè alèm, dhâddhi orèng sè waro', dhâddhi orèng sè adab, sè tatakrama, sè sopan, manabi jhât molaè ghi' kènè' panèka ampon la èbentuk dhâddhi orèng sè andi' akhlakul karimah. Pembentukan karakterèpon na'-kana' panèka kodhu èmolaè dâri ghi' kana'. Jhâ' sakènga bonsai, onèng ka bonsai sampèyan, èngghi. Bonsai panèka bisa èbângon, ranca' panèka èpakaèrèng bisa, èpakaattas bisa, èpakabâbâ bisa, èpakakanan kiri bisa. Tergantung ca'èpon orèngnga. Èpèngodâ' remma rè, èpèngodâ' remma rè, laghun bherri' kabâ' sanèka kan? Nah, nèka pasanan bisa terbentuk panèka. Tapè sè èbentuk panèka mon ghi' ngodâ, èngghi kan? Mon la towa, pas ngodâ'aghi bân sampèyan nèka èpèngo sè ampon la ranca' sè dâjâ kassa' sè la rajâ, ngodâ'aghi èpèngo èpakaattas, bâ' bisa'a? Ta' bisa, sampèyan ta' kowat, èngghi ompamana sampèyan kowat, pagghun potong. Èngghi napa èngghi? Artèna dâ' remma, mon la towa ghâllu, na'-kana' panèka sampè' terlambat kaangghuy èajhârin etika ca'èpon kèyaè ghellâ'. Nèka apa sè akan terjadi? Pottrana sampèyan nèka sampèyan ta' kowat, bhunten, Bu. Ta' kowat. Sè kaangghuy abilughâ dhung-kadhung nyèrang, pas terros nyèrang kassa'. Èbilughâ bân sampèyan ta' kowat sampèyan. Ompamana sampèyan nèka kowat, abilug, bâ' èterkem sampèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Makana para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah, orèng panèka kodhu dhuli-dhuli ngajhârin tatakrama dâ' ka ana'na, jhâ' ghun kop-cokop èpassra'aghi dâ' ka ustad. Sabâb mon pasanan ustad ghi' ngajhârâna akhlakka, ghi' ta' ghellem ana'na panèka ajhâr ongghu. Bilâ sè ngajhârâghi nga' ghellâ' jhâ' kètab kassa' cè' malarat, para jamaah. Èngghi napa èngghi? Abâ, terros terrang saos, Ma', dhâng-kadhâng tèka kèyaè ta' onèng, ten, Ma'. Èngghi napa èngghi? Makana pottra-pottrèn sampèyan nèka ghun tinggal barokah, poko'en barokah, nerrossaghi parjuwanganna olama dhâddhi kèyaè, cokop sarat ghu'-lagghu' nèka. Èngghi napa èngghi? Sabâb tèka kèyaè mangkèn ghun karè koca' kèyaè, ta' tao maca kètab. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ta' onèng sampèyan, ta' nèngan bân kèyaè sampèyan ghi kan? Mon ghulâ bânnya' kanca para jemaah. Èngghi, bânnya' bhâlâ. Bâdâ andi' bhâlâ ghulâ ta' onèng maca kètab. Dhâddhi kèyaè, bânnya' santrèna. Ro maca kètab, ta' tao dhibi'. Mon ta' tao mending. Dâ' remma can ma' bisa sampèyan, Ka'? Ah, ghâmpang, Lè', can. Dâ' remma? Iyâ ngala' ghuru tugas ghini, Ka'. Ghun ngala' ghuru tugas. Maca dhibi', ta' tao. Ngajhârin dhibi', ta' tao. Abâ, pottrana sampèyan insyaallah ampon la alèman bân Jokowi nèka. Èngghi napa èngghi? Coba Jokowi patanya'aghi nga' ghellâ' ghuru, ah. Bisa ra-kèra. Nah, atabâ pola mè' polana dhâddhi gubernur, atabâ dhâddhi bupati misalnya kan. Nah, belum tanto. Èngghi napa èngghi? Napa ta' bangga sampèyan andi' pottra macem panèka ghellâ' panèka? Èngghi. Tadâ' rekayasa. Èngghi napa èngghi? Tadâ' rekayasa, ghellâ' langsung neng kassa', ro maca kassa'. Èngghi napa èngghi? Coba, coba, sèra nèka. Coba manjheng sala sèttong nèka. Manjheng, manjheng. Mon bisa sè kènè'. Torè, coba tayangngaghi, Tat. Tayangngaghi. Bâcaan è adâ' nèka, tayangngaghi, ngartèyaghi. Manjheng-manjheng ghânèka, pon. Di, tinggal sambil lalu ghi. Marèna yap-siyap bhâi, yap-siyap bhâi. Marèna bhâi, malè tayangngaghi neng layar nèka ghi. Nah. Artèna kadhi napa? Artèna, mon ghellâ', iyâ jhâ' bi' ustadta mungkin kèng jhâ' lakon enten. Ghulâ bânnè ustadta, ghulâ onèng mangkèn ka kanto nèka ghi kan? Onèng mangkèn, ghulâ terro atanya. Coba, ta' bisa, ta'? Anu, ada operator nèka. Fathul Qorib sè ghellâ', Tat. Tayang sè, Tat. Anèka luar biasa, para jamaah. Neng-enneng è madrasah-madrasah sekalipun mangkèn panèka bânnya' sè ghun rekayasa artèna dâ' remma. Ya ghun itu-itu saja lah, karang, tanya'aghi, jhât jârèya, jhât lakon sè ajâgâ bi' kabbhina rowa. Tapè mon ka'anto luar biasa ghellâ'. Wa, Fathul Qoribil Mujib. Èngghi, Fathul Qoribil Mujibi. Nèka, coba, nèka, torè. Sèra nèka, sèra nyaman nèka, torè. Coba, coba, empèyan sè nonjhu', Bu. Sèra, Bu, pottrana sampèyan, Bu. Sèra nyaman? Sèra? Afan? Ah, ghi, ghi nèka coba, coba nèka. Pan. Empèyan, Pan, mancèng, mancèng, mancèng. Mancèng, mancèng. Bâdâ mic. Coba, coba. Sè laèn, sè laèn, empèyan pon, empèyan pon. Sèra bhâi. Sèra bhâi. Nah. Torè, torè, torè. Sèra. Mancèng, mancèng, mancèng è tempat. Ta' osa entar kanto. Enga' nèka cengkella, Bu. Èngghi. Cengkella na'-kana' enga' ghânèka, pas ta' sossa dâ' remma. Sè pas bisa, ma' bisa èajhârin dâ' remma sè ngajhârin jhâ' nèka ghun ro mancèng mangkèn cè' rèpot, èngghi. Nah? Torè, torè, torè. Torè, pon. Nèka bâdâ hadiana marèn nèka, torè. Nah. Torè, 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 bâdâ hadiana nèka. Torè, pon, torè, pon. Anu kabbhi, ghi. Napa nyamana baca kabbhi nèka, torè. Bismillahirrahmanirrahim. Bhâreng. Faslun. Terus. Pon. Pon, cokop, cokop. Nèka bâdâ harkat ghi, Bu? Empèyan dhâng-kadhâng bâdâ harkat bi' kalèro malolo, ghi. Èngghi napa èngghi? Anèka tadâ' harkat nèka ta' kalèro, ten, Bu? Coba, coba, terrossaghi, terrossaghi, terrossaghi. Ah, pon. Pon, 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 pon. Kira-kira bhender napa bhunten, Bu? Ma' ngoca' bhendher sampèyan. Mon dhâggi' lirajulin awimra'atin èbâca lirajulun awimra'atun bân sampèyan dhâghâr marè bhendher napa kalèro? Apa ngoca' bhendher sampèyan, Bu? Anèka tadâ' harkata, tapè usaha teppa' harkata nèka, Bu. Luar biasa nèka. Alhamdulillah. Coba lirajulin nèka, dâremma i'rabhâ nèka? I'rab lirajulin. I'rabnya? Hah? Jer. Kenapa jer? Abas, abas. Fi ghairi daruratin lirajulin. Lirajulin anapa? Anapa ma' jer nèka? Ada huruf jer. Awimra'atun apa awimra'atin atau awimra'atan? Awimra'atin. Kenapa dibaca awimra'atin? Awimra'atin. Fi ghairi daruratin lirajulin awimra'atin. Au imra'atin. Isti'malu syai'in. Syai'in i'rabhâ dâremma? Isti'malu syai'in. Syai'in i'rabhâ? Kenapa jer? Mudhaf ilaih. Mudhafnya di mana? Syai'in itu kan mudhaf ilaihnya. Mudhafnya apa? Hah? Ah, ya, isti'malu. Alhamdulillah. Luar biasa, ma'. Mandhâr-mandhâr terros èkaandi' èlmo bâ'na ghi. Anèka sè dhâddhi calon-calonna penerus perjuanganèpon para ulama. Mon ta' onèng maca kètab, ghun karè bâdâ Anton rajâ terro makowadhâ Islam. Apana sè èpakowat mon jhâ' ta' tao ka Islam, abâ'na dhibi' ta' tao ka Islam, pas makowadhâ Islam dâ' remma. Èngghi napa èngghi? Dhi-budhina palèng ta' lebur ka la ilaha illallah, la ta' lebur. Takbir la ta' lebur. Ka adzan la ta' lebur. Iyâ kan? Mon can kareppa terro napa nyamana? Makowadhâ Islam. Tapè èngghi dhâmè jhân makowat para jamaah. Tapè alhamdulillah, mon nèka ènto pagghun bâdâ adzan èngghi. Alhamdulillah. Pagghun èkèdhing ka kanto adzan. Bânnya' ghi? Alhamdulillah. Sajjhân jhâu sowara adzan panèka para jamaah. Maka sètan nèka sè buru sajjhân jhâu kèya. Èngghi. Mon pasanan buru dâ' bârâ', è bârâ' èghettok polè dhâri adzan polè, iyâ kan? Ta' no buruwân posang sètanna, ma'. Èngghi, èngghi. Bahkan sè kènto èterrangaghi nèng hadis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ketika bâdâ adzan, sètan nèka takerjhât buru sampè' akento'an tot-tot-totan. Èngghi, akento'an tot, tot, tot. Rèng bânnya' sètan nèka dut, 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 dut. Bâdâ sè nèka. Acem-macem monyèna nèka, bân èngghi. Jhâ' sakèng sampèyan nèka ngèdhing kakento'an sètan ka'issa', yèktèna alebbiyân bân sowarana adzan ka'issa'. Èngghi. Anapa polana? Anèka bâdâ duwâ' dhâbuna olama. Bâdâ sè adhâbuwâghi, kento'an panèka lakaran èsajjhâ. Lakar èkarènaèn bân sètan, jhât niyat akento', mon adzan dhâggi' pakento' kana'è kowa. Bâdâ sè ngoca' sanèka. Dhâddhi pasanan èpakajâ, malè dâ' remma maksoddhâ? Malè ta' ngèdhing sowarana adzan. Polana sètan sanget terganggu dengan suara adzan. Malar mandhâr ta' padâ bân sètan ghulâ bân sampèyan, ghi? Terganggu dengan suara adzan. Bâdâ sè ngoca'aghi bânnè ikhtiyari. Bânnè ikhtiyari. Dâ' remma bânnè ikhtiyari kowa? Ta' niyat nyatana mon sè akento'a. Tapè dhâri takerjhâdhâ sampè' tot-ngetottot kento'an. Ta' kala ka napa nyamana ambulan. Wing, wing, wing. Akento'an. Manèka enten nèka, insyaallah ta' kala berrâ' ka sowarana adzan, ta' kèra bâdâ sampè' akento'an lagi. Nah, kan rèng Islam kan. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi, napa nyamana orèng sè palèng bhâghus sakalèpon bisa abhâlik dhâddhi orèng sè palèng jhubâ', orèng sè palèng jhubâ' sakalèpon bisa dhâddhi orèng sè palèng bhâghus. Malar mandhâr, kaulâ bân sampèyan nèka dâ' budi terros aobâ, tapè aobâ sajjhân bhâghus. Kaangghuy bhâghussa ana' èdhâbuwâghi ghellâ' sareng Kyai Ahmad Fauzi. Èngghi napa èngghi? Kodhu dhâri orèng seppo, duwâ' dhâri ghuru. Ghuru nèka samarèna rèng seppo. Coba empèyan onèng ka sè anyama Imam Asy-Syafi'i. Èngghi. Onèng ka Imam Syafi'i sampèyan. Sampèyan panèka para jamaah manabi asholat, ponapa'an kassa' ngèrèng Imam Syafi'i nyamana, èngghi. Nah, Imam Syafi'i dhinapa? Èngghi dhâri hadis bân Al-Qur'an. Bânnè ngarang dhibi' Imam Syafi'i panèka. Imam Syafi'i ka'ènto padâ ngala' dhâri hadis bân Al-Qur'an. Kaulâ bân sampèyan sè ngala' dhibi' dhâ' ka hadis bân Al-Qur'an ta' cokop syarat. Polana napa? Jhâ' rèng ka kètab kana ta' tao. Ma' pas langsung istimbat langsung ka Al-Qur'an bân hadis, ta' mampu, bhunten. Èngghi napa èngghi? Akhèr kaulâ bân sampèyan è dhâlem urusan fikih ro'-noro' saos dhâ' ka Imam Asy-Syafi'i. Imam nèka bâdâ empa', para jemaah. Padâ ollè ètoro' kabbhi bân sampèyan. Empèyan noro' sè ka'emma bhâi, sala sèttong dhâri sè empa'. È dhâlem masalah fikih, è dhâlem masalah hokom-hokom. Pertama, Imam Abu Hanifah. Madhab èkoca' madhab Hanafi. Yang kedua, Imam Malik, madhab èkoca' madhab Maliki. Yang ketiga, panèka Muhammad, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Madhab èkoca' Asy-Syafi'i. Yang keempat adalah Imam Ahmad bin Hambal. Madhab èkoca' madhab Hambali. Nèka ollè ètoro' bân sampèyan sala sèttong sè macem empa' panèka. Makana sampèyan dhâng-kadhâng entar dâ' ka tempat sè laèn, èngghi kan? Tempat sè laèn, misalnya bâdâ di antaranya panèka dhâng-kadhâng kan ta' akunut, èngghi kan? Kassa' pagghun tarètan kaulâ bân sampèyan, èngghi kan? Kèng ghun mungkin madhab, amadhab dâ' ka Maliki, sè nèka dâ' ka Hanafi, sè nèka ghun laèn madhab. Tapè samè, sabâb tèka Imam Syafi'i ka'dinto aghuru dâ' ka Imam Malik. Imam Malik aghuru dâ' ka Imam Abi Hanifah. Imam Ahmad bin Hambal aghuru dâ' ka Imam Syafi'i. Dhâddhi nèka sèttong aliran aslina. Sèttong aliran. Artèna, jhâ' sampè' amoso, jhâ' sampè' dipecah belah kalabân sabâb hal-hal sè sakonè', ghârâ-ghârâ perbedaan sè saongghuna panèka ghun masalah furu', masalah ranca'-ranca' saos. Bâdâ polè kadhâng orèng nèka mon neng è Mekka ka'dissa' kan, mon empèyan entar hajji, ka'dissa' empèyan nèka makmum. Imam nèka ta' maca bismillah èpakajâ. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi langsung, "Allahu Akbar. Bismillahir-," tadâ' sanèkana. Mon Syafi'i kan, "Bismillahirrahmanirrahim." Mon kanto kan rata-rata kan bismillah sajjhâ èngghi. Alhamdulillah, mi-sami. Tapè manabi neng Mekka panèka bâdâ sè ta' osa bismillah, langsung, "Alhamdulillahirabbil alamin." Èkowa. Ar-Rahmanir-Rahim. Anapa marghâna? Sabâb mètorot Maliki, bismillah kassa' ta' tamaso' dâ' ka Fatihah. Tapè mètorot Syafi'i, anèka tamaso' napa? Maso' Fatihah. Anèka perbedaan nèka. Tapè tèka mètorot madhab Maliki, bismillah nèka ta' tamaso' Fatihah, pagghun sonnat èbâca. Kassa' maca kèng ghun on-laon. On-laon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imam Syafi'i ka'dinto dhâddhi orèng alèm bânnè serta-merta. Tapè Imam Syafi'i panèka dhâddhi orèng alèm nèka berproses, dimulai dhâri orèng seppo lakè', orèng seppo binè', bân ghuru. Buru pasanan dhâddhi orèng sè alèm akadhi Imam Syafi'i. Sampè' kaaliman beliau kènto, para jemaah sè èmoljâ'aghi Allah. Napa sè èterrangngaghi ghuru, langsung mangkèn panèka tekka èpraktekkaghina bân gerak-gerri'in kassa' onèng Imam Syafi'i nèka bisa nèroèn. Hebat ta' hebat? Èterrangngaghi sakalèyan bân ustadta, bân ghuruna, langsung bisa, napa nyamana, bisa mangkèn jhughân soro praktekkaghi, enga' apal beliau kènto. Bahkan lebbi hebat polè, karna beliau ka'dinto sabellunna ngaso' dâ' ka ghuru ampon la apal kadâ'. Napa pangajhârânna kassa' la apal kadâ' ponan. Masya Allah. Hebat ta' hebat? Èngghi. Ghi' ta' èajhârraghi, la apal kadâ'. Makana pernah beliau ka'dinto, para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika ngajhi dâ' ka Imam Malik. Ngajhi dâ' ka Imam Malik, Imam Syafi'i ka'dinto ta' nyambi kètab, ta' nyambi pulpen, ta' nyambi les-tolès. Èoladhin bi' Imam Malik, ghuruna. Èbâsaghi abâ', orèng roma ta' patè jhâp-ngèjhâbhin dâ' ka pangajiyân. Jhâ' sèngko' rèya sè èbâca rèya bânnè dhâbu bân-sarobân, tapè rèya dhâbuna Khairil Basyar, dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna Rasul. Ma' pasanan èbân-sarobânnaghi rowa. Arèya èlmo, arèya bermanfaat, arèya sanget agung, sanget berharga, sanget molja, ma' pas ta' èarghâi bân orèng rowa. Akhèrra dhing ampon lastarè pangajiyân, èolok pasa. "Cong, cong, cong, na', cong." Nyolok Imam Syafi'i maju. "Bâ'en, Cong, ma' enga' sè ta' patè anabbhiyâghi bâ'en rèya ka pangajhârân. Arowa, Cong, sè èajhârraghi ro dhâbuna Kanjeng Nabi. Masthèna bâ'en rèya kodhu ngagungngaghi, kodhu amolja'aghi polana sè èsampayaghi rè bânnè ca'-ngoca' dhibi' ro, Cong. Arèya dhâbu dhâri Kanjeng Nabi." Imam Malik dhibi' kènto luar biasa, ngagungngaghina dâ' ka èlmo. Manabi beliau kènto molang misalnya ghi, Imam Malik nèka molang, tekka ampon la bâdâ pan-panapan, èterrossaghi, mon ta' kala' marè pagghun nerrossaghi. Ta' ambuwâghi, bhunten. Sabâb ponapa? Tako' cangkolang dâ' ka sè andi' hadis, tako' cangkolang dâ' ka ajunanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah suatu saat, Imam Malik kènto teppa' molang, pas èsengnga' kala. Ra-kèra mon sampèyan aghulubuk napa bhunten? Ompama mangkèn, mangkèn teppa' mangkèn nèka pangajiyân, ghi, sè èsampayaghi dhâbuna Kanjeng Nabi. Sampèyan èsengnga' kala, ra-kèra sampèyan pagghun neng-enneng napa molè? Nah, gridhâ napa bhunten? Bu gridhâ. Anèka para jemaah sè èmoljâ'aghi Allah, Imam Malik è bâktona molang èsengnga' kala. Tapè neng-enneng, neng-enneng. Ta' aghuliyân, bhunten. Tapè beliau kènto ngaloro aèng socca. Ngabâbâ pellona. Pellona ngabâbâ. Pejjas orèng panèka, ma'. Tapè ghi' èterrossaghi. Dhing ampon la èparèksanè bân orèng laèn, "Apa-napa ajunan ma' ngabâbâ, ajunan sampè' kadhi kènto, kadhi kènto?" "Arowa engko' polana èsengnga' kala." "Bu, ma' ta' ambu ajunan mon èsengnga' kala, kèya?" "Bâh, jhâ' rèng sè èbâca sèngko' rèya èlmo dhâri Kanjeng Nabi. Dhâddhi sèngko' kodhu hormat sèngko' rèya. Ta' kennèng pagghâ'-pagghâ' bân-sarobân rèya. Arèya dhâbu dhi Kanjeng Nabi, engko' ta' kennèng megghâ' enjâ'." Masya Allah. Imam Syafi'i nèka pas èparèksanè bân Imam Malik nèka. "Bâ'en, Cong, ma' enga' sè en-maènan ghellâ'. È bâktona sèngko' rè nerrangngaghi hadis-hadis Rasulillah, bâ'en enga' sè en-maènan. Bhunten, ta' en-maènan abdhina. Bâ ghellâ' rowa masih ghun en-maènan tanangnga. Bhunten, abdhina ka'dissa' nyathet." "Bâh, nyathet ka apa?" "Nyathet ka tanang." "È dimma kètabbhâ?" "Ta' andi'." "Les-tolessa?" "Sobung." "Jhâ' kèng ta' andi'?" "Bhunten, ta' andi'. Abdhina orèng laèp, abdhina ta' andi' pan-ponapan. Sampè' ka kètab saos ta' andi' abdhina. Les-tolès ta' andi'." "Dâ' remma mon pasanan ghun bâ'en dâ' pagghun nolès nga' jârèya, Cong? Apa bisa èbâca?" "Bisa, kèng. Insyaallah bisa." "Coba, coba, coba, Cong. Sèngko' la nerrangngaghi molaè ghellâ' rèya. 18 hadis bân sanad-sanadda. Sè 18 hadis bân sèngko' rè èrinci, bân sèngko' èjellassaghi dengan detail. Coba ngoddhiyaghi bâ'en, bisa bâ'en kèra, Cong?" "Insyaallah bisa." "Coba, coba, Cong, ngoddhiyaghi." Èoddhiyaghi ongghu para jemaah. Ternyata molaè dâri awal sampè' ka akhèr sobung sè cècèr sama sekali. Hebat ta' hebat? Mala mandhâr ana' dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ngala ka Imam Syafi'i, ènggi. Masya Allah. Ta' adâ' sè lopot sakalè, sampè' keterangan-keteranganna ka'dissa'. Tapè para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imam Syafi'i panèka sakadhika ka'dinto bânnè pasana langsung dhâddhi, tapè berproses, panjang prosesnya, molaè dâri abana, molaè dâri abana panèka sabellunna arajhi. Jangankan sampè' andi' pottra, ghi' ta' arajhi nèka ampon la mèkkèrè pottra, jhâ' sampè' ana' panèka kadhâddhiyân dâri mani sè haram. Ngastètè para jemaah, suatu saat nèka bisa digambarkan ngastètèna Kèyaè Idris. Nyamana abana Imam Syafi'i nèka Kèyaè Idris. Kèngèng ghi, Bu? Dhâggi' mè' ètanya'aghi bi' kaulâ, Bu. Sèra? Kèyaè Idris. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kè Idris ka'dinto suatu saat anèka nemmo wa'-buwa'an, angghep saos jhâ' mola ghi' wa'-buwa'an ghânèka wa'-buwa'an kalampok jhâ' mola. Bâdâ kalampok dâri olo. Nèka noro' aèng. Dâpa' onjhur cè' ngonjhur pas èpangghi sareng Kè Idris. Ècandhek panèka para jamaah. Èkala' pasanan, èpèkkèr. Arèya ètèmbhâng bân èwang-buwâng, ango' bân sèngko' rèya ètegghu'â. Bân sèngko' rèya èkakana bhâi rèya. Engko' sadhâjâ pan-teppan lapar. Arèya sè andi' pagghun ridho, jhâ' rèng ta' kèra ètabâng ka dâ' enna' rèya, ta' kèra ètabâng, jhâ'. Dhâddhi arèya pagghun halal, yâ. Èdhâ'âr para jemaah. Kèng ghun marè ghânèka èpèkkèr polè, èntè' ghâllu, engko' rèya polana bisa bhâi ta' èridhâ'in bân orèngnga sè andi'. Mon ta' èridhâ'in, adhu, dhâggi' mon pas dhâddhi dhâghing sè èkakan sèngko', kalampok sè èkakan sèngko' dhâddhi dhâghing, dhâghingnga dhâghing naraka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kullu lahmin nabata minas suhti fannaru aula bih." Setiap dhâghing sè kadhâddhiyân dâri bhârâng haram, naraka kennengnganna. Na'udzu. Puh, engko' mon pasanan dhâggi' sè èkakan bân sèngko' dhâddhi dhâghing, dhâghing dhâddhi naraka. Adhu, engko' pas dhâddhi orèng naraka. La, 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 la. Arèya engko' kodhu usaha kaangghuy maridha orèng arèya. Sè nomer duwâ', bisa bhâi sè èkakan bân sèngko' rèya dhâggi' pas dhâddhi mani. Mon dhâddhi mani, manina pas dhâddhi ana', ana'na pas dhâddhi apa? Dhâddhi engko' andi' ana' jhâ' sampè' kadhâddhiyân dâri bhârâng haram, sopajâ ana' arèya ta' dhâddhi orèng sè bângal dâ' ka parkara-parkara sè haram. Lah, sèngko' satèya kodhu nyarè sapa sè andi' rèya. Èsarè ka olo, ma'. Dâpa' ka olo ternyata èpangghi ongghu. Bâdâ bhungkana kalampokna jhâ' mola ghâllu. Pokokna wa'-buwa'an, bân bhungkana kalampokna ka'dissa' pasanan èentarè orèngnga panèka. "Bapa', nyo'on maaf, Bapa'. Dân kaulâ andi' kasala'an ka sampèyan. Dân kaulâ terlalu lancang. Nomer duwâ', dân kaulâ mènta'a ridhâna sampèyan. Mènta'a sapora kaulâ polana nèka ta' amèt ghâllu ka sampèyan, ngakan kalampokka sampèyan sè ampon la èghibâ aèng dâpa' ka onjhur ka'dissa' jhâu, Pa'. Sè nomer duwâ', dân kaulâ mènta'a ridhâna polana ampon la marè èkakan. Dân kaulâ ta' terro ngakana bhârâng sè ta' èkaridhâi bân orèng sè andi'. Dhâddhi bi' dân kaulâ terro èbâjârna, terro èghântèna atau èbâjârna. Pokokna sè penting dân kaulâ mènta ridhâna ajunan." "Kadhi ponapa panjhennengngan, Pa'? Dân kaulâ mènta ridhâna panjhennengngan, èridhâi napa bhunten?" "Adhu, Cong. Engko' ta' ridha jârèya, Cong, ya, Cong. Bâkto kita akabin, ta' kèra. Ko' ta' ridha, ya, Cong. Adhu, ma' ta' ridha ongghu rèya, kowa. Ma' pojhur engko' mènta sapora rèya. Ternyata ta' ridha ongghu. Èngghi bi' dân kaulâ terro èbâjârna kènto, Pa'. Adhu, engko' ta' mènta bâjârân, ya, Cong. Pas kadhi ponapa carana kènto? Dân kaulâ terro ridhâna panjhennengngan. Kadhi ponapa carana sè ollè ridhâna panjhennengngan? Ngèrèng, jhâ' ponapa sè kodhu èlakonè abdhina, èlaksana'aghi bân abdhina. Iyâ, mon dâ' iyâ, Cong, mon terro ridhâna sèngko' bâ'na, iyâ, arèya bâ'na kodhu Aladhinin kebbhun jârèya sè lèbâr jârèya, Cong. Ladhinin, Cong. Mon dâpa' ka bâktona èpolong-polong, dâpa' bâktona èsèram-sèram, dâpa' bâktona èbersè'èn-bersè'èn, dâpa' bâktona yang sellèn ètamennin polè, tamennin polè, Cong. Poko'en jârèya endâ' macan bâ'ân è dâlem masa 3 taon, Cong. Adhu, ma' cè' rajâna sakalè, ma' cè' abidhâ sakalè, ghi. Nah, ra-kèra mon sampèyan endâ' napa bhunten? Nah, endâ' napa bhunten? Sè la ta' endâ' sampèyan insyaallah ghi' ca'-ngoca'è, enjâ' ma' kèt-kèrèt-kèt ghâllu raè, kowa. Èngghi napa èngghi? Ma' kèrèt-kèt ghâllu, kèrèt-kèt ongghu. Lu jâ' rèng lakar la bhâreng ta' kèra ètabâng ongghuna. Èngghi napa èngghi? Jâ' ta' kèra ètabâng, ma' ra-sara ghâllu. Ta' ridho ternyata. Namong para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah, ta' ridhâna ghellâ' nèka bâdâ udang di balik batu, para jamaah. Nèka tacengnga'. Orèng sè andi' kalambhung nèka tacengnga', ma' bâdâ orèng ngastètè ghâllu enga' rèya. Jâ' lakar neng èonjhur, sapa sè ta' ridha, jâ' neng èonjhur. Bân jâ' la biyasana, teka'an neng è bâbâna bhâi torot, bân ko' apolè sè èonjhur. Ma' pasanan bâdâ orèng macem rèya rèya. Berarti orèng rèya cè' ngastètèna ongghu. Engko' ma' tertarik ka orèng rèya. Ma' terro èkala' manto bân ko'. Kowa. Terro napa terro? Èkala' manto orèng terro? Mon jâ' la andi' empèyan, Bu. Nah, mon èkamanto sèra bhâi kenceng ghi, tèka ghulâ mè' èkamanto orèng ka'dinto torè. Ngala' manto rèng bâkto sakonè', manto sè seppo, sè ngodâ malolo, sè seppo kala' manto ghi. Anèka ta' èkabâlâ bhunten tojjhuwân panèka. Adhu, ko' ta' ridha jâ, Cong. Oh, èngghi ta' pa-napa. Iyâ la, lakonè jârèya. Toghuwin bân bâ'ân jârèya sampè' 3 taon abiddhâ. Èladhinin ongghu 3 taon panèka para jamaah. Ternyata sampon ollè 3 taon, entar pas acabis dâ' ka orèng sè andi' kalambhung, "Bapa', dân ghulâ ampon lastarè alaksana'aghi tugas dâri panjhennengngan 3 taon bhenteng, sèyang malem dân ghulâ aladhinin kebbhun dhin panjhennengngan ka'dhissa'." "Oh, iyâ, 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 Cong, iyâ, Cong. Terros, panjhennengngan ampon la ridha napa bhunten?" "Iyâ, ghi' ta' ridha, jâ, Cong." "Adhu, ghi' ta' ridha, can ghellâ' cokop 3 taon. Nèka ternyata ghi' ta' ridha polè. Mon bân sampèyan kan èpèsowèn nèka, maca jhâdhu kalè sampèyan, kan èko ghi." Nah, èbâjârna ta' endâ'. Sampè' ngabdi 3 taon, ghi' ngoca' ta' ridha polè. Èngghi kadhi ponapa carana, Pa'? Dân ghulâ sè terro ridhâna panjhennengngan. Oh, sanèka ghi. Mon sampèyan terro ollè ridhâna sampèyan, terro ollè ridhâna dân ghulâ, empèyan nèka kodhu, mon bâ'ân terro ridhâna sèngko', Cong, bâ'ân rèya kodhu endâ' èkamanto sèngko'. Ha, mon ka'dinto saè, kowa. Alhamdulillah, endâ' èkamanto, Ma'. Aghi. Kèng ghun dâ' iyâ, Cong. Tang ana' rèya buta, Cong. Adhu, osa tonton, yâ, Cong. Burung sè bhunga, pon. Dâ' remma endâ' bân buta, Cong. Èngghi ta' anapa, tan, nèka. Bânnè ghun buta, Cong. Tengngel polè, Cong. Adhu. Jân ta' semangat sè ajâwâbbhâ. Dâ' remma, Cong, ridha bân, endâ' bân, Cong, mon cè' kopok, Cong, tengngel, Cong. Yâ, ta' napa polè. Sala dâ' iyâ, Cong, buwi polè jâ, ta' bisa abhânta, Cong. Adhu, palang rè. Sala dâ' iyâ ta' andi' tanang, pas tadâ' sokon polè. Adhu, arèya engko' abinè bhântal mon enga' arèya. Arèya berarti mènta dhulâng, iyâ mènta kèlaèn, iyâ. Mon ta' bisa mandhâ' remma nèka kan. Arèya sè akemmèya dâ' remma jhâ' rèng-orèng buwi ta' ca'-ngoca' ka engko' dâggi' akemmè neng attas kasor rè, kowa. Ra-kèra mon rèng ka'dinto èpatabârin binè, macem enga' nèka bâdâ sè endâ' ghi? Napa? Ta' kèra endâ', bhunten. Dina ta' ridha, la ta' ridha, kowa. Èngghi napa èngghi? Tapè nèka Kè Idris, abâna Imam Syafi'i kènto èlabân panèka. Ta' pa-napa, bhunten, manabi ampon lakar la dhâddhi parsaratan kaangghuy dhâddhi ridhâna panjhennengngan. Dân ghulâ kodhu ngabin dhâddhi mantona panjhennengngan ta' pa-napa, bhunten. Ampon la pakabin, sanaossa ampon la ta' andi' pan-ponapan ghânèka kowa. Tèkalè nga' bhântal, dhika la èbâdâ'âna attas jhâ' malèyan. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, marè pakabin, Cong, pakabin, marè pakabin. Kassa' èntarèn, wa' bâdâ neng è dâlem kamar, Cong, binèna bâ'na, Cong, èntarèn, Cong. Èngghi, berangkat. Dhing dâpa' kamar, kabiyasaan ngolok salam, kan? Kan sonnat lakar ngolok salam, tèka ka ana'na dhibi', ka binèna dhibi', sonnat ngolok salam sampèyan, Bu. Ghi? Bahkan umpama tadâ' bapa', tadâ' ibu, tadâ' orèng sakalè neng è dâlem, tadâ' ana', tadâ' rèng seppo neng è dâlem nèka, sampèyan tettep ngolok salam. Kèng salamma, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Apal? Apal, ghi? Mon rèng abhâjâng, apal. Mon ta' apal berarti ta' abhâjâng, biyan. Apal, ghi? Dâremma, dâremma? Coba, coba, polè, polè. Assalam. Nèka bâca bân sampèyan. Sal maso' ka kamar sampèyan ngoca' nèka sampèyan, ghi. Sampèyan mon terro soghiyâ tambâi, marè ngolok salam nèka tambâi, sampèyan. Terro soghiyâ sampèyan. Mon terro soghiyâ nèka bân ghulâ èkabâlâ nèka. Jhâ' ca'-caca'an ka rèng laèn, mè' rèng laèn soghi sakalè. Mon terro soghiyâ nèka, enten ta' napa bâgi ka orèng ta' pa-napa nèka. Malè padâ soghi, ghi. Nèka panjhennengngan dhing ampon maso' kamar. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Tambâi. Tambâi surat Ikhlas tello kalè. Soghi sampèyan, Ma'. Ghi? Lakonè bân sampèyan. Lakonè. Soghi. Atèna soghi, insyaallah tekka dhâhirra pagghun soghi. Moghâ-moghâ saos, èngghi. Kèng sal maso', maso' ka kamar laèn sampèyan, salam polè. Èngghi. Mon jhât bâdâ, bâdâ lakèna, ya assalamualaikum. Mon tadâ', assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Ngolok salam ka sèra nèka? Ghi ala ibadillahis sholihin nèka. Assalamu alaina ka abâ', iyâ kan? Wa ala ibadillahis sholihin, bân kabulâ-kabulâna Allah Ta'ala sè soleh sèra. Neng è dâlem bisa bâdâ jin-jin Islam. Neng è dâlem bisa mungkin bâdâ malaèkat. Kan pagghun bâdâ mon malaèkat. Èngghi. Èngghi. Ghânèka sè èolokaè salam bân sampèyan. Soghi sampèyan. Kè Idris nèka ngolok salam pas bâdâ sowara dâri dâlem nèka. Padahal nèka ta' nyangka jhâ' bâdâ orèng ajâwâb, polana orèng abuwi neng è dâlem, bân ta' kèra mèreng. Kopok. Imam Syafi'i kabiyasaan ngolok salam, pagghun ngolok salam, "Assalamualaikum." Pas ajâwâb, "Waalaikumsalam." Anggep nè'-binè' jâ' malè. Anggep sowarana nè'-binè' nè. Takerjhât nyorot, ma' nyorot, Cong. Buh, pola mè' kalèro kènto mattowa. Adâ' rèma kèngan. Bhunten, ngèdhing ropana kènto. Nyambhung. Ngolok salam sampè' jâwâb, berarti kènto ngèdhing bân kènto ta' buwi nyamana. Bâ' ta' kalèro kènto. Bâdâ iyâ, Cong, marè kabâlâ bân sèngko', Cong, yâ. Sè maksod sèngko' buwi ko, Cong, artèna ta' bhânta'an aib-aib orèng laèn. Enjâ', Cong, rahasia-rahasiana sè laèn, enjâ'. Bân ta' kor ca'-ngoca'èn sè nyakè'èn ka orèng laèn. Arowa sè maksod, Cong. Sè maksod kopok, Cong, arèya orèng ta' kenceng ngèdhingngaghi bhântan orèng sè ta' bhâghus, ro, Cong. Orèng aghibâ nyèngghâ, ta' endâ', jâ', Cong. Orèng lècèk la ta' èdhebbhi, jâ', Cong. Ta' ngèdhingngaghi dâ' ka bhânta-bhânta sè rosak, Cong. Sè maksod buta ko ta' jhâlalatan, mon bhârâng-bhârâng haram ta' èabâs, jâ', Cong. Sè maksod tanang, ta' andi' tanang, Cong, artèna tanangnga ta' èangghuy kaangghuy la-nyala ka orèng, nyakè'è, enjâ', Cong. Artèna ta' andi' soko, ko, Cong, artèna ta' andi' soko sè èghuna'aghi kaangghuy entar dâ' ka tempat-tempat ma'siyat rowa, Cong. Adhu, kalangkong mon sè ka'dinto. Ternyata raddhin, para jamaah. Nèka. Kèng ghun nèka sèttong okoran bahwa demi halalla bhârâng sè bâdâ è dâlem tabu', demi salamedda ana' poto, rela abâ'na panèka tekka ngabina orèng ghun enga' bhântal, yâ, malè. Ta' kennèng ghibâ bhântaèn, ta' kennèng ghibâ mosawaroèn, Rembughân ta' bisa. Tapè ta' napa, demi kaangghuy salameddhâ abâ' bân na' poto, abâ' malè ta' andi' dhâghing haram sè maso' ka naraka, bân ta' sampè' andi' ana' poto sè kadhâddhiyân dhâri mani sè haram. Nèka dhâri abana. Kemudian ummina, ummina Imam Syafi'i ka'dinto para jamaah sè moljâ'aghi Allah, luar biasa, makon ka Imam Syafi'i, "He, Syafi'i, bâ'en mangkat entar ngajhi, nyarè aghâma, nyarè èlmo aghâma, nyarè pangaonèngan-pangaonèngan aghâma bâ'en rèya. Bâ'en rè ta' ollè molè kecuali ollè ijin dhâri sèngko'. Bân sèngko' tidak akan mengizinkan bâ'en kaangghuy molè kecuali bâ'en rè betul-betul la terbukti kaalimânna. Mon bâ'en la terbukti kaalimânna ghu'-lagghu', bân sèngko' èsoro molè. Kèng mon engko' ghi' ta' tao kabhuktèna, Cong, bâ'en jhâ' alèm, Cong, ta' ollè molè bâ'en, Cong." Masya Allah. Ra-kèra ompamana pottrana sampèyan èpamondhuk bân sampèyan pasanan soro jhâ' molè kecuali sampè' alèm. Ra-kèra na'-kana' panèka bhâjheng napa bhunten ra-kèra? Bhâjheng napa bhunten? Kaangghuy nyarè èlmo malè alèm. Bhâjheng ghi? Bhâjheng. Polana napa? Ta' ollè molè. Mon ta' kala alèm, dhâddhi berusaha, berupaya semaksimal mungkin untuk kemudian menjadi orèng sè alèm. Terro dhuli dhâddhi orèng alèm. Èngghi napa èngghi? Lah nèka mon orèng Madhurâ nèka kadhâng-kadhâng ta' sanèka, èpamondhuk dinah, Cong. Sè pentèng bâ'en la mondhuk, dâ' iyâ parkara dâ' pa' kadhâ' teka ta' ngajhi ta' apa-apa, Cong. Iyâ ta' ngajhi ongghu. Dinah, Cong, bâ'en sè pentèng rè mondhuk, Cong. Sè pentèng rè bâ'en mondhuk. Dhâggi', Cong. Bâ'en rè bân sèngko' lako èsapot malolo, bân mènggu engko' nyapot, Cong. Akhèrra dâ' remma, na'-kana' nèka ènju malolo sè pèkkèran dâtengnga bapa'na bân ibu'na. Oh, karè 6 arè la, karè 5 arè la, karè 4 arè. Terrosan ghânèka sè èrèken. Sehingga akal panèka tidak maksimal untuk dimanfaatkan kaangghuy fokus dâ' ka pelajaran. Bisa acabang-cabang, rowa-rowa, èpèkkèrè kabbhi, ta' ghellem ngartè, sabâb terlalu bânnya' sè èpèkkèrè. Maka para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon ummin Imam Syafi'i kènto pas kadhi ka'dinto. Ta' ollè molè kecuali ollè ijin dâri sèngko'. Sè ollè ijin sèngko' mon bâ'en sampè' alèm, engko' sampè' ngenalèn kabhuktè kaalemma bâ'en. Oh, siap, Ibu. Berangkat Imam Syafi'i. Masya Allah, aghuru dâ' ka Imam Malik, neng è Madinah. Lastarè ka'ènto ampon la bi' Imam Malik ampon la èparèngaghi, ampon diijazahin kaangghuy fatwa. Ngallè dâ' ka Yaman. Neng Yaman ampon la, napa nyamana, dianggap cokop, berangkat polè dâ' ka Baghdad, neng Irak. Bit-abidhân ummin Imam Syafi'i neng è Mekkah, nèka mèrengngaghi pamolangan. Molang. Orèng alèm luar biasa nèka molang neng è Masjidil Haram, Makkah Al-Mukarramah. Luar biasa, para jamaah, dhung ampon la mengupas sèttong ayat, dijelaskan dengan sedetail-detailnya. Kemudian jhughân kalabân hadis, hadis Rasulullah, satu hadis Rasulullah panèka dijelaskan dengan sedetail-detailnya. Dari tinjauan disiplin ilmu nèka, dengan tinjauan disiplin ilmu ini, ilmu ini, dan seterusnya, nèka bi' èbahas luar biasa. Tacengnga', ma'. Ummina Imam Syafi'i tacengnga'. Ma' bâdâ orèng alèm macem rèya. Ma' engko' terro andi' ana' macem rèya. Dâ' remma engko' sè pas bisa andi' ana' alèm macem rèya. Mèrengngaghi polè è dhâlem pamolangan panèka. Pas teppa' molang panèka, para jamaah, anèka pasanan madhâbu. Pas madhâbu, "Mètorot ghuru bhâdhân kaulâ, Al-Alimul Allamah, sè alèm bân sè sanget-sanget alèm. Beliau adalah Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu." Buh, Syafi'i rè sapa ghuruna dhiyâ? Jangan-jangan tang ana', polana tang ana' rè jhâ' toronan Syafi'. Toronna Syafi', toronna Kè Syafi'. Dhâddhi Asy-Syafi'i bisa mungkin tang ana'. Dhung ampon lastarè molang, pas marèksanè ummina Imam Syafi'i. "Èngghi, Kèyaè, mator cangkolang kènto, Kèyaè. Èngghi, ponapa ka'dinto, Bu'? Sè ka'dinto, dân ghulâ ma' penasaran, katagiyan. Ghellâ' panjhennengngan madhâbu Imam Syafi'i, sèrè Imam Syafi'i, ghurun sampèyan sè alimul alam ka'dinto. Puh, ka'dinto orèng sè luar biasa. Beliau ka'dinto manabi nangkep èlmo satu kali langsung enga'. Bân sè èkèngèng kassa' ta' ghellem paloppa, bhunten. Luar biasa panèka. Cerdas luar biasa. Ghânèka mon nyama aslina Muhammad. Abâna anyama Kè Idris, dhâddhi Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i ghânèka. Santrèna pasèra ghânèka? Santrè Imam Malik sè bâdâ neng è Al-Madinah Al-Munawwarah. Adhu, mon saka'ènto berarti ghânèka teppa' ka ana' dân ghulâ ghânèka, Kèyaè. Ana' dân ghulâ ka'ènto, Kèyaè. Alhamdulillah, mon kèng pasangan betul-betul ana' dân ghulâ, maka molaè ghân mangkèn ana' dân ghulâ ka'dinto terro èollèyaghina bi' dân ghulâ, èijinna bi' dân ghulâ kaangghuy dhuli molè menemmoè dân ghulâ, sabâb ka'dissa' bi' dân ghulâ lakar ta' èparèngaghi molè, kecuali sampè' betul-betul alèm, bân abdhina lakar la parcajâ, yakin dengan kealimannya. Dân ghulâ yakin dengan kealimannya karena dhâri dhâbu-dhâbuna ajunan bân buktèna ajunan sebagai santrinya pas ketika dinto. Dân ghulâ yakin ampon la ana' abdhina ka'ènto ampon la cokop syarat kaangghuy molè ka'ènto, Kèyaè. Adhu, mon sè ka'dinto ajunan mon pasangan ummina Imam Syafi'i ghuru abdhina, berarti sekaligus ajunan ka'dinto merupakan ghuru abdhina sekaligus, maka abdhina kodhu mangkèn ka'dinto abhâktè dâ' ka ajunan. Abdhina kodhu alayanin kabhutowan-kabhutowanèpon ajunan. Abdhina bhâkal ngabdi dâ' ka ajunan. Ponapa sè èpakonaghin ajunan dâ' ka abdhina ngèrèng, abdhina terro èkon-pakona sareng ajunan. Oh, mon sè ka'dinto, Kèyaè, èngghi kalangkong. Dân ghulâ mènta'a tolong, padâpa'aghi dâ' ka ana' dân ghulâ Syafi'i ghânèka, Muhammad bin Idris ghânèka, padâpa'aghi. Padâpa'aghi ghânèka. Jhâ' mangkèn ampon la ollè molè, kowa. Oh, èngghi ka'ènto, Nyaè. Dhigghâl. Abdhina berangkat, berangkat ka Baghdad. Dâpa' ka Baghdad, Imam Syafi'i tangkolang ka'dinto, ka'dinto abdhina madâpa'a pessen dhâri ummina ajunan. Ponapa èngghi? Ajunan ca'èpon samangkèn ampon la kèngèng ghubâr, polana ajunan ampon la èangghep alèm sareng ummina ka'ènto. Ummina ajunan ka'dinto ampon la parcajâ dengan kaalèmma ajunan. Oh, mon saka'ènto, kaulâ mangkèn jhughân terro amèdhâ dâ' ka santrè-santrè nèka. Santrèna bâkto ka'dinto ampon la aèbuwân orèng, para jemaah. Aèbuwân orèng neng ka'dissa' neng è Baghdad. Amit-amit, akhèrra panèka ta' dhuli marè. È dhâlem ponapa nyamana èngghi santrè-santrèna sè ghi' acabis, acabis, acabis ghi. Karena ghi' lagi èngghi salèng kerrong segala macam ghi. Nèka mempersiapkan segala sesuatunya, Imam Syafi'i ka'ènto ta' dhuli ghubâr. Sè santrèna ka'dissa' ampon la ghubâr ka Mekka, lastarè ka'ènto bu Nyai bân abdhina ampon la èatorraghi, jhâ' ampon la ollè ijin dhâri ajunan kaangghuy ghubâr. Coma samangkèn ghi' ta' ghubâr, Nyai, karena ka'dissa' laghi', masyaallah, bânnya' orèng ka'ènto laghi' kerrong, terro ghi' tapangghiyâ, è ka'dissa' laghi' bânnya' orèng sè arèng-parèng. Aparèng pèssè emmas, pèssè pèra', pèssè salaka, bânnya' sè aparèng kèbân-kèbân jhughân laghi', pon-poko'en ponapa sè ta' èparèngngaghina ponan. Samangkèn Imam Syafi'i pottrana ajunan dhâddhi orèng sè kaya raya neng ka'dissa'. Kaya dâk mara ka'dissa'. Dhâri santrè-santrè ka'ènto cabis-cabis ka'ènto. Ampon, luar biasa. Anona sogina ka'dinto. Adhu, mon sè ka'dinto ta' langkong sampèyan abâli polè, èngghi, abâli polè. Berarti ana' kaulâ nèka ta' alèm mon nga' nèka. Ma' sè ka'dinto, Nyai. Yâ, mon ghi' ghânèka, ghun polana pèssè ghânèka. Ghi' èantos. Jhâ' ghânèka pan la ollè molè dhi kaulâ. Bhendhenna kan dhuli entar ka'dinto ghânèka. Entar ka kaulâ. Ma' pas pèssè ghânèka, mon ghi' lebur ka pèssè pon ta' alèm ghânèka. Ghun alèm è dhâlem lèsanna, tapè berarti ta' alèm dâpa' ka dhâlem atèna. Kabâlâ'aghi, burung, ta' ollè molè. Berangkat polè, ma'. Berangkat, adhu, ta' langkong ka'dinto Imam Syafi'i, cangkolang ka'dinto. Ajunan Bi' ummina ta' èparèngaghi polè, ta' èparèngaghi ghubâr, bhunten. Anapa ènggi? Polana ajunan ka'dinto ghi' ta' alèm, ca'èpon. Polana ghi' èangghep ghi' lebur ka dhunnya. Dhâddhi alèm-alèm ghun war-lowar, èrèken saka'dinto. Wuh, mon ghun urusan ka'dinto ta' dâpa' ka dâlem atè dân kaulâ. Mangkèn jhughân arta sabânnya'-bânnya'an nèka bi' kaulâ èpatadâ', langsung èpencar bâkto nèka, èpatadâ' langsung sekaligus. Coba mator ghi, empèyan onèng dhibi' nèka ampon la tadâ' sakalè nèka. Mator sampèyan ka ummi, "Bâ' mangkèn kaulâ nèka bâ' ollè ghubâr pon, ollè molè kaulâ nèka berangkat polè ka Mekkah." Dâpa' ka Mekkah mator, yâ ghun carètana sè ceppet nèka ma' ghi. Parjhâlânan Mekkah bân Baghdad nèka jhâu, jhâ' rèng luar negeri nèka ma' angghep dhi ka'anto ka Malaysia jhâ' malè kan. Napa polè ta' ngangghuy pesawat terbang, jhâu kèng ghun carètana, karna sapa singkat carèta, kan? Malaèkat marè nèka para' marè nèka pon. Mator dâ' ka ummina, ènggi ka'dissa' Imam Syafi'i ampon la sobung sakalè, artana èpatadâ' sama sakalè sobung ampon. Mangkèn Imam Syafi'i kènto cabis pamator ka ajunan ca'èpon, "Bâ' ampon kèngènga, bâ' ghi' ta' kèngènga atau bâ' ampon kèngènga Imam Syafi'i ghubâr manabi ampon la tadâ' sakalè ka'dissa' artana?" Oh, mon enga' ghânèka alèm ongghu nyaman pon, kabâlâ, kassa' pon, ollè molè kowa. Sèngghâ Imam Syafi'i dhâddhi orèng sè alèm, sè èlmona sampè' dâpa' dâ' ka dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, bahkan kaangghuy orèng Indonesia panèka ampon la menikmati sadhâjâ dâ' ka èlmo-èlmoèpon beliau. Beliau nèka èlmona barokah, sangat barokah, sampè' pangèkotèpon beliau ka'dinto bisa dikatakan di seluruh pelosok dunia panèka lako bâdâ bhâi pangèkot-pangèkotèpon Imam Asy-Syafi'i. Moghâ-moghâ saos potra-potraèpon para ajunan ka'dinto malar mandhâr dhâddhi orèng sè alèm. Amin ya rabbal alamin. Bân malar mandhâr terros istiqomah, ustad-ustad sè bâdâ neng ka'dinto bisa tetep aladhinin potra-potraèpon para ajunan sadhâjâ kalabân ikhlas bân kalabân sabbhâr. Ènggi, mon ta' sabbhâr, adhu ampon, ma' malarat. Ta' rèng ghun sampèyan ghellâ' cè' ghâmpangnga ngèdingngaghi katon ghi, la kadhâddhina ghi kan. Kassa' bânnè pasanan langsung dhâddhi, sataon kassa', ma'. Ènggi, sataon èpen-openen, ghân sakonè', ghân sakonè'. Bânnè pas cè' ghâmpangnga, ma'. Ènggi, malarat mon sè ngajhârin, malarat sè ngèdingngaghi sè ma' tangana'è kowa. Pas ta' ngoca' santrèna Kè sèra. Kè Ahmad Fauzi, ghi, mon teppa' ka bhâghus tang ana', èkowa, ènggi. Mon dhing teppa' ompamana pas meller, enjâ' ra, mon dhâddhi santrèna anu Kè Fauzi ma' dâ' iyâ, èkowa, ghi. Dhâddhi mon teppa' ka bâ'-jubâ'ân ghurun biyasa, ghi kan? Bâ, kan nèka ento, nèka bâdâ napa nèka? Nè, bâdâ hadiah, bâdâ trofi segala macam, kan? Coba dâggi', sè èodok ta' rèng sampèyan, kan? Ta' kèra ngoca', "Ah, sè menggondol juara pertama adalah santrinya Kiai Haji, Kiai Ahmad Fauzi." Ta' kèra, tan? Ènggi. Pagghun sampèyan sè èsebbhut. Ènggi napa ènggi? Nah, ènggi. Mon bâdâ sè ta' tao, "Adhu, ta' sukses jâ' Kè Fauzi jâ'." Èkowa. Malar mandhâr saos dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sareng sadhâjâ na' poto-na' potona, keluarga-keluargana, santrè-santrèna bân jamaahna sadhâjâ. Langkong-langkong Kiai Fauzi sakeluarga, sareng para ustad-ustadèpon, tor jhughân sadhâjâ panitia penyelenggara sè ampon la terlibat dalam mensukseskan acara sè samangkèn. Malar mandhâr sadhâjâna ollè barokah-barokaèpon para ulama. Amin. Barokana para auliya, barokana para syuhada, barokana para sholihin, barokana para ghuru, barokana bângaseppo, dhâddhi orèng sè barokah omorra, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, ya Allah. Barokah sadhâjâ èlmo-èlmona, ya Allah. Nyo'ona malar mandhâr sadhâjâ sè hadir bân na' poto-na' potona mastè kalowarghâna, bân jhughân sadhâjâ ustad-ustad sè bâdâ è ka'dinto, bân jhughân Kyai Ahmad Fauzi sakalowarga, bân na' potona sadhâjâ ghuru-ghuruna sadhâjâ ollè pangampunanèpon ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè karidhâ'ânèpon Allah, dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Èparèngè lanjhâng omor è dhâlem taat ka Allah. Lanjhâng omor è dhâlem menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèngè sehat, èparèngè bârâs, èparèngè salamet, èparèngè aman dhâri cacobhân-cacobhân. Aman dhâri musibah-musibah, aman dhâri bhâlâi-bhâlâi, aman dhâri bencana, aman dhâri malapetaka, salamet dhâri kakafèran, dhâri kafasèkan, kafakèran, kamèskènan, salamet dhâri ghâlina atè, dhâri kotorra atè, dhâri pettengnga atè, dhâri kerrèngnga atè, dhâri gherringnga atè, dhâri loppana atè. Mala mandhâr èparèngana salamet dhâri pètenna-pètenna, salamet dhâri kadhâlimanna orèng sè dhâlim, dhâri dengghina orèng sè dengghi, dhâri dellep orèng sè dellep, dhâri palanyala orèng sè lanyala, dhâri agangguna orèng sè aganggu. Èparèng salamet dhâri kakafèran, kafasèkan. Bân mala mandhâr èparèng sami-sami tekka hajhât kalabân ghâmpang. Tercapai cita-citana, sukses usahana, terkabul parnyo'onan-parnyo'onna. Bân mala mandhâr èparèng kowat majâr otangnga kalabân ghâmpang, ta' bhuto kaangghuy aotang, èparèng dhuli ollè bâjârân paotang-paotangnga. Bân moghâ-moghâ èparèng kowat imanna, kowat Islamma, kenceng memperjuangkan aghâmana Allah, dhi'-ngodhi'in lalampan-lalampanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala mandhâr bisa nerrossaghi perjuangan-perjuanganèpon para ulama. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihat wa ala niyatil qabul wa tamami kulli sul wa naili kulli ma'mul bihaqqi Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Nyo'on maaf sè sarajâ-rajâna bân mator sakalangkong atas sadhâjâ parhatèyanèpon. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.